Risastór aurskriða féll á Seyðisfjörð í dag og hrifsaði með sér nokkur hús. Verið að rýma allan bæinn. Ekki vitað til þess að slys hafi orðið á fólki í hamförunum. Mikið tjón blasir við. Neyðarstigi almannavarna hefur verið lýst yfir. Seyðfirðingar komu saman í fjöldahjálparstöð í bænum áður en þeir yfirgáfu hann. Sumir þurftu fylgt heim á hættusvæði til að ná í nauðsynjar. Afhendingaráætlun bóluefnis hefst 27. desember og markmið stjórnvalda að hafa bólusett sem flesta mitt næsta ár. Heilbrigðisráðherra vill að þjóðin geti horft til ársins 2021 sem ársins þar sem við náðum undirtökunum. Brunavarnir voru í ólestri í húsi við Bræðraborgarstíg þar sem þrennt lést í bruna í sumar. Breytt og ósamþykkt notkun á húsnæðinu gerði það verkum að ekkert eldvarnar eftirlit var með húsnæðinu. Hún heillaði okkur upp úr skónum og smitar út frá sér jákvæðninni, segja hjúkrunarfræðinemar, sem komi kennara sínum á óvart í dag. Guðrún Pétursdóttir er nýhætt kennslu eftir áratuga starf. Gott kvöld. Neyðarstigi var lýst yfir á Seyðisfirði og öllum íbúum gert að yfirgefa heimili sín eftir að stór aurskriða skemmdi minnst 10 hús síðdegis í dag. Ekki vitað til þess að nein slys hafi orðið á fólki. Íbúar Seyðisfjörðar voru fluttir yfir í fjöldahjálparstöð í Egilsstaðaskóla. Hættustigi hefur verið lýst yfir á Eskifirði þar sem hús verða rýmt vegna skriðuhættu. Ágúst Ólafsson er á Seyðisfirði. Ágúst, hver er staða núna? Staðan núna er svo að það eru, að ég best veit, all flestir farnir úr bænum, þar er þessi íbúar. Fjöldahjálparstöðin hefur aftan okkur er orðin tóm og það er mikið óvissu ástand. Fólk er í mikill óvissu, veit ekki alveg hvað tekur hér við og annað. Það er rafmagnslaus bærinn hér um skriðusvæðið og aðeins utan við það. Þannig að það er mjög mikil vinna hér framundan við að vinna úr öllum þessum málum. Og við skulum aðeins, tókum saman aðeins yfirlítið það hvað gerðist hér í dag. Ósköpin dundu yfir skömmu fyrir klukkan 3 í dag. Skriðan féll úr botnabrún milli Búðarár og Stöðvarlækjar skömmu fyrir klukkan 3 í dag og lenti á að minnsta kosti 10 húsum sem sum hver eru mikið skemmt. Krafturinn var slíkur að einhver húsanna enduðu úti í sjó og fólk átti fótum sínum fjör að launa. Sjónarvottur segir að eitt húsanna hafi kubbast eins og pappakassi undan kraftinum. Þá sagði viðmælandi fréttastofa að drunurnar hefðu hljómað eins og heilt fjall, hefði hrunið niður í fjörðin. Búið var að rýma nánast öll húsin þegar skriðan fjall. Rafmagn fór af stórum hluta bæjarins og þurftu viðgerðamenn að fara sjóleiðina til þess að hefja viðgerðir. Eftir að skriðan féll ákvað ríkislögreglustjóri að hækka almannavarnastig á Seyðisfirði úr hættu stigi í neyðarstig. Þá var ákveðið að rýma allan bæinn. Allir íbúar voru beðnir að fara yfir í félagsheimilið Herðubreið, þaðan sem þeir voru fluttir yfir til Egilsstaða. Óttast að fleiri skriður kunni að falla. Allar björgunarsveitir á Austurlandi hafa verið boðaðar á staðinn sem úr lögreglumenn frá lögreglun og höfuðborgarsvæðinu, sérsveit ríkislögreglustjóra og frá lögreglunni á Norðurlandi eystra. Áhöfnin á varðskipinu T hefur einnig verið kölluð út til að vera til taks á Seyðisfirði og er skipið nú á leiðinni austur. Klukkan 3 í nótt féll skriða á Nautaklauf og hreif húsið Breiðablik við austurveg af grunni sínum og bar það út á götu. Húsið var mannlaust en það barst alltaf 30 til 40 metra. Hún hefur tekið húsið af grunninum, Breiðablik, eitt af fallegri húsum bæjarins. Þannig að það er færst 50 metra niður frá grunninum. Það er farið af grunninum og hefur snúist hálfhring, þannig að ég get ekki ímyndað mér að því verið bjargað. Það var svo kom fram hérna áðan, það fylgdist þú með því þegar var verið að skrá fólk hér í rútur og flytta þá burtu hér úr þessari fjöldahjálparmiðstöð. Og já, kannski nokkur svona manntal sem að hér fór fram. Og við ræddum við fólk hérna síðdegis í dag og núna fyrir stuttu síðan fyrst við björgunarsveitamann sem að svona sagði eitthvað frá atburðum sem hann upplifði hér í dag. Við vorum bara að fylgjast með þarna á sem er fyrir ofan björgunarsveitarhús og hérna ofan og innan sáum að fossi var orðinn mórauður og svo bara hleypur þarna niður, þannig að við hlaupum út og
skýlum okkur á bakvið gamla, sem er kallaði gamla ríkið, kjallarinn þar. Byðum þetta af okkur, það fór sitt hvori megin við Björgunarsveitarhúsið og tók fullt á húsegnum og hérna, já, kom bara þurftur að vaða leðjun og aurinn til að koma okkur í áurugan stað þegar þetta var garð gengið. Og svo var tekin ákvörðunum að það er rýming, alls er rýming hérna á Seyðisfirði og við erum að senda fólk upp á hérað, upp í fjöldhjálpstöðinu á Egilsstöðum og það er flest margir að fara á einkabílum og svo erum við með rútur líka, það er búið að skaffa fullt af rútum og það menni að koma inn á fjöldhjálpstöðinu á Egilsstöðum og skrá sig þar og þar er fullt af íbúðum og hótelum og gisting sem við vísum fólki á. En nú er ég að fara heim og ná í nauðsynar og svo upp á Egilsstaði, bara eins og allir aðrir. Við erum búin að fá sumarbústaði, einhvers staðar inn í skógi og verðum þar. Og máttu fara heim til að sækja nauðsynar eða þarftu að fá fylg þangað? Við fáum fylg. Ég þarf að skreppa heim og ná upp meðöl og eitthvað svona, dótir í. Ég verð ekki að fara með rútu því að bíllinn er að vera bensinlaus hjá mér. Það er ekki bensinstöð í bann. Voru skriða á bensinstöðina í nótt? Já, ég er nú fættur á uppalinn hérna, aldrei eftir öðru eins hérna. Ég er bara að fara heim og henda einhverju nýri tösku og taka kisa minn með og hérna og drífa mig svo í Egilsstaði, ég verð hjá syni mínum í nótt. Já, svona hljóðu fólki sem var að yfirgefa bæinn sinn hér rétt á þann, en hann er hjá okkur, hann Jens Hilmarsson, yfirlögreglumaður og vettvangsstjóri hér yfir aðgerðunum. Jens, hafið þið komist inn á þetta nýja skriðusvæði eitthvað núna? Nei, við rýmdum bara þetta svæði strax eftir að skriðan féll og þangað inn stendur ekki til að fara fyrir mér fyrramálið, fyrsta leið. Nú eins og fram með komið að þá auðvitað er fólk að yfirgefa bæinn. Hvað óttist þið nákvæmlega að geti gerst? Já, hér fyrir ofan þennan bæ í 150-200 metra hæð er gríðalegt vatn í bundi í jarðvegi og við óttumst að þetta sé að koma niður hér úr botnanum sem kallað er. Þannig að það er kannski bara alls bæjarstæði sem þið óttumst að geti fallið skriður? Já, í rauninni er það þannig. Við vitum að það fallið skriður líka í norðanverðum firðinum, þannig að við erum óttastleiknir skriðuföll í rauninni bara hringin í kring. Er alveg klárt mál að enginn hefur slasast í þessum ósköpum? Já, við erum, ég geti eiginlega bara alveg fullyrt að það var búið að rýma nánast allt sem að þarna féll á. Það var fólk í trúlega tveimur húsum. Ég veit að það komast allir út úr öðru húsinu, það voru einhverju 4-5 inni. Svo var einn í einu húsi sem hérna, fór í flóðinu og kom út á sjálfstofan. Þetta er búið mikil aðgerð, þú komst þetta vaktin í marga daga. Hvernig er það að vinna með fólkinu hérna og bara vinna úr þessu? Hvernig er andinn hérna í samfélaginu? Já, þetta er náttúrulega mjög erfið aðgerð og myndi ekki ganga svona vel nema bara fyrir samvinnu og ákveðni bæjarbúa að vinna með okkur og skila þessu án þess að nokkuð slasist eða þar að meira. Eitt örstutt að lokum, það er svipað ástand. Eskifirði, getur sagt okkur eitthvað það? Nei, mér er ekki kunnur til það. Mér dugar alveg Seyðisfirður. Takk fyrir það, Jens, að sjálfsögðu dugar það sem að er á Seyðisfirði og við látum þessu lokið hérna í bili og fylgjumst að sjálfsögðu mér hér helgin og hvað tekur við hér þegar að veðurfræða vinna úr þessu máli ennþá meir. Takk fyrir þetta, Ágúst á Seyðisfirði. En á Alþingi er Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra. Katrín, til að byrja með, hvaða skilaboð ert þú með til Seyðfirðinga í þessu sláandi ástandi? Já, þjóðinni allri er virkilega brugðið við þessar fregnir. Það má auðvitað ganga kraftaverki næst ef ekki hefur orðið manntjón í þessum ægilegu hamförum. En við stöndum auðvitað öll með Seyðfirðingum í dag og hugsum til þeirra. Þetta er ótrúlegt áfall sem er að dynja yfir bæinn
og einungi sagt að ímynda sér hvernig þeim líður núna fjarri sínum heimilum, óvissum framtíðina rétt fyrir jól. En það líka ótrúlegt því ég hef heyrt í nokkrum fyrir austan í dag að skynja þessa miklu samstöðu í samfélaginu og fólk gengur úr rúmum sínum og býður alla aðstoð og hjálp. Þannig að við stöndum öll saman og förum í gegnum þetta eins og annað. En þarna hafa orðið miklar náttúruhamfarir og það ljóst að það mikið tjón. Er hægt að segja á þessari stundu hvernig stjórnvöld geta og munu bregðast við? Það er náttúrulega óvíst hversu mikið tjónið er en það er ljóst að það er mikið og það er ljóst að það þarf að skoða sérstaklega varnir í fjallinu og það hefur verið sérlega ógnarlegt og þetta heyra bara lýsinga bæjarbúa á drununum í fjallinu þegar skriðunar gengur niður. En hins vegar höfum við þegar sett af stað samstarfs- og bráðunetta sem mun núna fara yfir þetta mál. Sumt fer eftir venjubundnum ferlum en það er alveg ljóst að það mun meira þurfa að koma til þannig að við erum þegar byrjuð á þeirri vinnu. Og þarna þarf náttúrulega að fara í hreinsunar og uppbyggingarstarf. Er tryggt að það verði gert eins fljótt og hægt er? Já, nú munum við bara öll leggjast árar og gera okkar besta til þess að komast í gegnum þetta. Það er auðvitað núna erum við ennþá bara stödd í því að það er ennþá þannig ástand að það er ekki tækt að byrja að meta stöðuna í raun og veru fyrir birtir á morgun. En við stöndum öll saman í þessu og ég get, að því ég nú stödd hér á Alþingi, ég get leift mér að segja það að það er öllum þingmönnum brugðið yfir þessu og það er ríkur vilji til að gera það sem þarf til þess að þetta verði í lagi. Þannig að íbúar mega búast við að fá stuðning við uppbyggingu og hreinsunarstarf. Já, já, og við höfum verið í góðu sambandi við sveitarstjórnina í dag og þetta verður bara okkar sameiginlega verkefni. Einmitt að þakka ég kærlega fyrir þetta, Katrín Jakobsdóttir á Alþingi. Búið er að gera samninga kaup á bóluefni sem dugar íbúum á Íslandi. Afhendingar áætlun hefst 27. desember og markmið stjórnvalda er að hafa bólusett sem flesta mitt næsta ár. Heilbrigðisráðherra vill að þjóðin geti horft til ársins 2021 sem ársins þar sem við náðum undir tökunum. Það hafa heyrst misvísandi fréttir af bóluefni frá Pfizer. Fréttir bárust af því að minna efni væri væntanlegt en vonir stóðu til vegna hráefniskorts og síðan kom yfirlýsing frá fyrirtækinu að milljónir skammta biðu dreifingar, fyrirtækið ætti ekki neinum vandræðum með framleiðslu. Ég hef nú upplýsingar frá fulltrúum Pfizer núna bara í morgun þar sem að því er lýst að þeir framleiðslan þeirra gat ekki farið eins hratt af stað eins og vonir stóðu til og en þeir muni bara fljótlega ná vopnum sínum og geta framleitt á fullu. Staðreyndirnar eru þar að við erum búin að gera samninga sem að í raun og veru liggja fyrir. Við erum búin að tryggja okkur nægilegt bóluefni fyrir Ísland. Það liggur fyrir. Svandís flutti Alþingi skýrslu í dag horfur afhendingu bóluefnis vegna COVID-19 og þar kom fram að 10.000 skammtar eru væntanlegir milli jóla og nýjárs frá Pfizer en öll ríki Evrópu fá þann skammt óháð stærð. Síðan byrjar afhendingaráætlunin frá 27. desember í hverri viku út mars, þar sé að fyrsta ársfjórðung, þá erum við að tala að Ísland fái milli 3 og 4.000 skammta á viku. Þá verði 60.000 skammtar komnir sem dugi fyrir því að bólusetja 30.000 manns, en markmið stjórnvalda er að vera búin að bólusetja sem flesta mitt næsta ár. En þá erum við líka bara að tala þennan eina framleiðanda. Við erum í samningum við 6 mismunandi framleiðendur. Í umræðum á Alþingi í dag ítrekaði heilbrigðisráðherra að Íslendingar ættu ekki að hika við að láta bólusetja sig. Hún segir sögulega tíma að ræða því aldrei hafi verið jafnmikil eftirspurn eftir einni vöru eins og bóluefninu. Ekki hafi verið tekin ákvörðun hver verði bólusettur fyrstur en hún reiknar með að það verði framlínu heilbrigðisstarfsmaður. Og ég held að aðalatriði sé það að við getum horft á árið 2021 sem árið þar sem við náðum undirtökunum. Sóttvarnalæknir hefur áhyggjur af fjölgun koronaveiru smita. 12 greindust með koronaveiru smita innanlands í gær og 4 þeirra voru ekki í sóttkví. Töluvert var hópamyndunum síðustu helgi. Sóttvarnalæknir segir það ekki skýra fjölgun smita nú. Nei, það er ekki hægt að gera það. Það eru þarna smit sem hafa verið að greinast nú undanfarið sem að er hægt að tengja við fyrri hópsýkingar. Og svo eru þarna smit sem ekki er hægt að rekja eiginlega neitt og fólk sem hefur bara lítið sem ekkert verið á ferðinni og það er áhyggju efni. Þetta segir bara það að veiran er þarna úti og það, henni líka er það best að fá að vera í svona mannfögnuði og það er það sem við áhyggjur af að það gæti að þessi hreyfing af fólki sem er núna og það að fólk sé að safna saman geti valdið því að það komi einhver uppsveifla.
Of snemmt sé að segja til það núna hvort dregið hafi úr líkunum á því að unnt verða að slaka á hömlum í janúar byrjun. Næstu dagar munu svona skera úr það í hvað stefnu þetta fer. Starfsmaður hjá embætti landlæknis reyndi smitaður á COVID og þess vegna eru þrír í sóttkví. Þórólfur þar á meðal. Hann einkennalaus. Já, ég bara fínn. Bara eins og ég alltaf og ég vona að ég verði það bara áfram. Setur þetta jólaundirbúning hjá þér í uppnám? Já, það gerir það. Ég get ekki gert það sem ég ætlaði mér að gera. Þórólfur fer aftur í sýnatöku á Þorláksmessum og reynist hann neikvæður, losnar hann úr sóttkví. Breitt notkun hússins sem brann á Bræðraborgarstíg í sumar gerði það að verkum að eldvarnar eftirlit var ekki sem skildi og brunavarnir voru í ólestri. Það á ábyrgð eigandans, segir húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Þrennt lést í brunanu sem var 25. júní síðastliðin. Húsnæðis- og mannvirkjastofnun réðst í ítarlega rannsók og voru meðal annars gerð líkön af brunanum til að fá sem gleggsta mynd af því sem gerðist. Í skýrslu stofnunarinnar kemur fram að líklega hefur verið kveikt í á tveimur stöðum, í herbergi á annari hæð og því lokað og strax á eftir kveiktur eldur frammi á stigapalli sömu hæðar. Þá hafi verið mikill eldsmatur í þessu rúmlega aldargamlar húsi og eldurinn því strax mjög öflugur. Þá voru brunavarnir lélegar. Samþykktar teikningar á húsinu gerðu ráð fyrir brunahólfum og björgunrópum í gluggum. Hins vegar höfðu verið gerðar breytingar á húsinu, búið að hólfa það niður í mörg herbergi og var húsnæðið ekki hefðbundið íbúðarhúsnæði eins og talið var. Breytt notkun íbúðana kallaði á tilskilin leyfi, auknar brunavarnir og eldvarnar eftirlit. Ef skráning húsnæðisins hefði verið í samræmi við notkunina, segir Herdís, hefði verið opinbert eldvarnar eftirlit með húsnæðinu. Hver ber ábyrgð á því? Eigandinn ber að sjálfsögðu ábyrgð. Eigandi húsnæðisins ber ábyrgð á að sækja tilskilin leyfi og fara ekki framkvæmdir án þess að þau liggi fyrir. Og hann ber ábyrgð á eldvörnum í mannvirkinu. Brást opinbert eftirlit einhvers staðar í þessu ferli? Ég við skulum orða það þannig að þetta húsnæði sem að hefði átt notkunin kallaði á opinbert eftirlit. Staðreyndin svo að það var ekki opinbert eftirlit vegna þess að þetta var skráð sem íbúður. Og það þarf að skoða. Við þurfum að koma í veg fyrir það að það gangi upp í okkar samfélagi. UNICEF í Bretlandi ætlar að gefa efnalitlum barnafjölskyldum í landinu mat. Leiðtogi neðri deildar breska þingsins ekki sáttur við framtækið. UNICEF tilkynnti í gæra veitt verði 1 milljón punda sem jafngildur 173 milljónum íslenskra króna til hjálparsamtaka þar í landi. Bæði á að gefa fjölskyldum mat og eins á að gefa börnum morgunverða meðan þau eru jólafríi í ár og í vetrarfríi í febrúar. Börnin gleðjast líklega yfir þessari ákvörðun UNICEF en það sama ekki að segja alla. I think it's a real scandal that UNICEF should be playing politics in this way when it is meant to be looking after people in the poorest, the most deprived countries in the world where people are starving, where there are famines and where there are civil wars. Well, I would say we're not a political organisation, we're a child rights organisation. And we've been working in the UK for many years. We reach over 2 million children each year. And right now, in response to this global pandemic, which is probably the single biggest crisis we've faced as a country since World War II, we wanted to take this opportunity to step up and support children and families that are most in need at this time. Þetta í fyrsta sinn í 70 ára sögu UNICEF sem matar aðstoðir veitt í Bretlandi. Ég held að þetta dæmi sýn okkur toppinn á ísjakanum af þeirri neyð sem að farsóttin að valda börnum allan heim. Efnahagsþrengingar vegna COVID-19 eru að ýta milljónum fjölskyldna yfir lífshættulegan þröskuld sára fátæktar. Við horfumst í augu við eina mestu neyð sem við höfum séð. Ákalliðum neyðar fjármagn hjá UNICEF 30% hærra fyrir næsta ár heldur en nokkru sinni áður, yfir 800 milljarðar króna til að mæta neyð barna og þá erum við að tala allan heim. Forsætisráðherra og fjármálaráðherra líst ágætlega á tillögu bankasýslunar að hefja söluferli á eignarhlut ríkisins í Íslandsbanka á næsta ári. Fjármálaráðherra segir að aðstæður til sölu hafi verið að þróast í jákvæða átt. Það þykir ekki ráðlegt að ákveða hversu stóran hlut við seljum en svona fyrri stigum máls hefur verið talað kannski fjórðungshlut. Við getum alveg haft væntingar miðað við verð
á öðrum bönkum eins og það stendur akkurat í dag að eignarhlutur ríkisins sé í kringum 130 til 40 milljarða virði. Það er löng leið eftir enn þar til einhver hlutur í bankanum verði seldur þannig að það er ekki eins og við séum í einhverjum landspreng að standa í þessu. Þetta er bara ferli sem við metum að sé skynsamlegt að setja á stað núna. Var á aldrei að umgangast leiðinlegt fólk, segir Guðrún Pétursdóttir dósent sem nýhætt kennslu við hjúkrunarfræðideild Háskóla Íslands eftir 40 ára starf. Fulltrúar hjúkrunarfræði nema komu Guðrúnu á óvart í dag og færðu henni gjöf. Hæ, gaman að sjá þig, loksins. Vá, þetta er æðislegt. Þvíl. Þú er búin að vera sólengisli og yndislega. Og virkilega góður kennarður. Og ég 48 ára og þú kallar okkur öll krakkar. Ég dást í Spjarnardóttur, þú voru ekki aldrei séð mig. Svona lít ég út. Hæ, sagði. Halló. Og ég sjá fram ykkur líka eitthvað vera eitthvað alveg í mig. Síðasta hópurinn sem við kennir í 40 ára. Hugsið ykkur. Ég hélt þessi vetur verið ónýldur. Af því við þurftum að vera á netinu og ég sá ekki fram á hvernig áttum að fara að þessu. Nei. En þetta er besti veturinn. Takk. Elsku stelpur. Gangi ykkur allt að sólu, allt að fyrir og við þurfum við að þá vitið það þið bara að hafa samband. Af því að þið eru með kennari hér sem getur ekki hægt. Þannig að þú ert ekki sest í Helgastein. Nei, það er ég ekki. Það verður bara meðan að er nóg að gera. Þá koma verkefnin, þau bara fljóta framhjá og maður grípur þig með skemmtilegu fólki. Það er náttúrulega aðalatriðið. Maður á aldrei að umgangast leiðinlegt fólk. Passa það. Og fólk gengur misjaflega langt í að skreyta fyrir jólin. Eina jólalegustu götu heims má finna í litlum bæ í Bandaríkjunum. Skreytingarnar vekja svo mikla athygli að lögreglan hefur sérstakan viðbúnað til að halda umferðinni gangandi. Þegar tekur að rökkva á kvöldin er óhætt að segja að það lifni yfir Concordstræti í Wilmington í Massachusetts í Bandaríkjunum. Yfir 250.000 jólaljós og 4.5 kílómetri af framlengingarsnúrum skapa sannkallaða undra veröld sem laðar að sér fjölda fólks, en það er erfitt annað en að dást að jóladýrðinni. This is the most amazing thing I've ever seen in my whole entire life. It's unbelievable. Sá sem á heiðurinn af herlegheitunum er aðeins 23 ára og ekki að fara þessa leið í fyrsta sinn. Í fyrra var hann 3 mánuði að koma skreytingunum upp og vakti víða athygli. I've just always wanted to go bigger and better and create a place for families to come and enjoy their Christmas. I've gotten cards from people I have no idea who they are and they've just said thank you for doing this especially this year. Og aðsóknin svo mikil að lögregla hefur varað ökumenn við að fara á staðinn af hættu við að lenda í öngþveiti og reyna aftur síðar. En fólk svo sannarlega hrifið af því sem fyrir augu ber. Amazing, we're trying to FaceTime our grandchildren. Awesome. Great job. This is awesome! Merry Christmas to you. Og frá Wilmington í Bandaríkjunum ætlum við að koma heim og líta til veðurs. Úrkomu mun slota að mestu leiti á Austfjörðum þegar líður á morgundaginn og fer veður nú kólnandi með norðlægri vindátt. Reikna má með hríðaveðri næstu daga á Vestfjörðum og Norðurlandi. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fyrir yfir horfurnar næstu daga að loknum í íþróttafréttum. Og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Ræðist í kvöld hvaða lið mætast í úrslitum Evrópumóts kvennalandsliða í handbolta. Við hittum efnilegasta fótboltamann Íslands, Ísak Bergmann Jóhannesson, en hann orðaður við flest stórlið Evrópu. Og slys skyggði á brun keppni dagsins í heimsbikar kvenna í alpagreinum. Íþróttir hér eftir fréttir. Og þá ætlum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Risastór aurskriða féll á Seyðisfjörð í dag og hrifsaði með sér nokkur hús. Verið er að rýma allan bæinn. Ekki vitað til þess að slys hafi orðið á fólki í hamförunum. Mikið tjón blasir við. Neyðarstigi almannavarna hefur verið lýst yfir. Seyðfirðingar komu saman í fjöldahjálparstöð í bænum áður en þeir yfirgáfan. Sumir þurftu fylgt heima á hættusvæði til að ná í nauðsynjar. Afhendingaráætlun bóluefnis hefst 27. desember og markmið stjórnvalda er að hafa bólusett sem flesta mitt næsta ár. Heilbrigðisráðherra vill að þjóðin geti horft til ársins 2021 sem ársins þar sem við náðum undirtökunum. Brunavarnir voru í ólestri í húsi við Bræðraborgarstíg þar sem þrennt lést í bruna í sumar. Breytt og ósamþykkt notkun á húsnæðinu gerði það verkum að ekkert eldvarnareftirlit var með húsnæðinu.
Þessum fréttatíma er lokið og það er komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld og svo má alltaf finna nýjustu fréttatíma á rúv og nýjustu fréttir á rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni. Verðið sæl.